Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak di ma sajo barado. Kembali basamo ambo Petra Kolak di channel Opetra Kolak, ya. Jadi, sabalum mandangakan carito-carito kami, ka dak, Mayang? Ah, tu. Alangkah baiknyo di-subscribe dan like, ya. Oke, dunsanak. Nah, kini kito akan bacarito, ya, makasih. Bacarito masalah, carito ancak, Mayang. Ado nan takana dah buat Jepet. Iyo, iyo. Opet kan lah lamo jadi penyanyi kecek urang, kecek urang tu, eh. Iyo. Mun ndak tahu tak indak. Tapi mandanga mah itu. Iyo. Ambo cari-cari zaman kini ko agak babeda. Makasuik babeda? Dulu bak kecek urang kan, kok penyanyi ko ibaratnyo yo badarah, baaia mato, merintis apo. Ambek, Cah. Ana babeda ko bantuaknyo atau ah, ni? Ndak, jan tasingguang lo, Pet. Ini ditanyo. Eh, tanyo elok. Ndak. Babeda ko, ah, beda. Opet ko bak baujuang kecek main. Bukan. Nampak, Pak? Opet tu kecek urang sensitif kecek urang kini. Padahal ndak ado gitu tu. Iyo. Nah, jadi babeda ko caro. Iyo, iyo. Caro, kan. Kalau awak dulu, ambo masih taraso, Pet. Ambo ndak penyanyi sabananyo, tapi album ambo lah 342, Pet. Betul, ya? Album ar. Betul. Itu mah tahu. Siapa tadi? Iya. Mak, jadi sabuik-sabuik urang malu, ambo, Mak. Itu balik tahu, anu, tasabuik, nah, itu. Iyo, nyo ndak tahu itu dikecek. Yo, jangan cakap taruhlah. Jadi, ibarat kecek, yo, kualitas utamo, Pet. Iyo. Kualitas. Kok bantuak tu kan nomor 31 lah. Iyo. Tapi kok bantuak buruak, nah, model tu kan kemungkinan ada kan. Itulah kiro-kiro. Jadi, perasaan awak lah dak buruak nah, dak mah. Dah lah, dak buruak. Inyo ngecek buruak, inyo. Dah, dah, dah. Buruak tadi. Dah lah, balik kecek laptop je kan. Masalah artis kok beda. Iyo. Agak babeda artis dulu jo artis kini. Iyo. Agak kandam, Yang. Agak mano ni? Nampak kan? Ada apa tu? Nah, tu. Dah. Ayo, mau Opet lah dulu, Opet nan bergelimang piang di dunia artis ko, eh. Iyo. Baalah pendapat dan persepsi Opet tentang artis kini jo zaman dulu. Kalau dulu, dunsanak, awak ko marekam ko panuah jo aia mato. Dulu sangkek awak, namo ko, lun angkek bujang-bujang dulu, rancak-rancak dulu, eh. Ya, iya. Gagah dak macam kini bantuak. Dulu rambut tetap balah tangah, kulik agak putiah kini. Jadi mantan urang gagah, ya? Kok dulu jangan ngecek, Mayang. Iya. Ya kan? Jadi kalau dulu kan dalam proses rekaman kan memang susah. Ya. Yang pertamo suaro kan. Iya. Suaro tu nomor satu dulu. Ya kan? Ado suaro, walaupun lamo deko suaro kadang lah latihan kan di studio kan ariaknyo, ako sasi. Kesungguhan. Ko harus mansiang sasi. Marasai kito kan ariak. Jadi Mak Rusmansiang ko artis ko? Dah. Ko produser. Lah mambuek. Oh, induak dari artis mah, ya? Induak, oh, kemana dari artis? Lah mambuek-ambuek, Mak, yang tu. Indak, indak. Ko kato nan bana mau sampai mah. Kalau induak artis di rumah induaknyo. Bukan. Ndak ado awak induak artis. Ko secara awak urang jantan kecek urang dusi. Indak. Kalau induak tu urang dusi. Kan naik sekali yang pangkami yang ko maleh yo. Induak artis tu arti kalau ndak ado produser, ndak akan menjadi artis tu. Oh, bah. Kita kan kaik bakaik. Jadi kerja sama awak dulu kan bagus, saling menghargai, kan begitu. Iya. Bang, apa tadi tu? Terima kasih, arahnyo ka sinan kalau tak salah, Pak Faisal. Jadi dulu payah ko. Lancaknyo suaro awak, awak kanai ariak je tu. Ma suaro awak ko, ba suaro awak ko, pulang tu lah, jadi yang rekaman. Itu perjuangan dulu. Tapi kini, Mak, yo. Kini baru urang dalam WC amat. Ya, itu yo baciri-ciri muncul urang sakik. Iyo, nan bedo, nan bedo tu cuma dulu kan. Iya. Ha, tapi pado lagu ancak baliak belek di tokok tu kan. Iya, itu je. Tapi itu membangun, membuat awak termotivasi. Nah, membuat awak termotivasi untuk itu. Jadi penyanyi-penyanyi lamo ko pertamo tu kualitas nan pertamo bana. Kalau dulu, kalau kini kan ndak, alah, alah, rancak, rancak. Rancak, rancak, nah. Bisa diedit. Bisa diedit. Nan pertamo, nan kaduo tu, nan kaduo. Nan kaduo kalau kini, lai ado pitih ni, bisa lagu mah. Ya. Lai banyak pitih, bisa ambiak album mah. Ya. Baco ana, baco belek suaro di antan ni, ya. Ya. Bisa. Tapi kalau dulu dak bisa doh. Kenapa seperti ini? Kan kini orang produser lah banyak. Ya. Penyanyi kini makin lamo makin subur. Ya. Ya kan? Kalau dulu penyanyi ciek-ciek, ya. Iya, iya, iya. Kini lah banyak. Ha, tu. Ya, kalau tuntutan penyanyi dulu jo kini tu kan bedanyo ke dulu tu, kalau ingin jadi penyanyi rekaman, tahapannyo tu kan banyak. Ya. Penjiwaan lah, raso lah, ini segala macam lah. Iya, iya, iya. Ha, ndak selain malayok-layok lagu-lagu, semua itu ndak bisa ado, kanai urang kanai usia, cocok lah itu. Iya, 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 iya. Ha, jadi, nah, jadi tu kini, tapi beda jo kini, Mak Oyong. Ha, tu nan katigo, raso. Raso, ya. Etika. Attitude kecek urang. Attitude. Kalau dulu kami ko yo, anu ko, kalau samo awak ko, saling maharagoi. Iyo, apalagi jo senior tu santun bana. Santun bana. Anak-anak kini. Iyo, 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 iyo. Penyanyi-penyanyi top-top kini. Iyo, iyo, iyo. Basobok mukonyo ndak nyo sapo awak tu. Iyo, iyo. Awak lo ka maulurkan tangan tu dak mungkin, bukan awak sombong. Iyo, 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 iyo. Barang oyong dah. Ha, ni penyanyi-penyanyi kini ni itu pun kurang. Adab kurang. Iyo, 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 iyo. Nyo lah kecek urang mah, Pet. Satinggi-tinggi ilmu, pi tak baradab. Adab, muah. Anak muah dah. Iyo. Tapi bialah awak baradab, ilmu saketek, hebat awak urang. Hebat. Ha, nyo adab tu aratih dari ilmu nah. Iyo. Ha, tu. Di agamo nah beda itu. Adab di duluan. Yo, dahulu adab pado apo? Ha, tu kadang-kadang kan, awak yo lah gaek malagu, yo dak laku deh tu, gaek. Yo kecek dak laku deh tu. Iyo, iyo. Lah, buah-buah sajo tingga kan. Iyo, iyo, iyo. Hanyo potong jo job awak urang kan. Dak ibo tiak lah, Mak Yong. Iyo. Alah, top lah, deal lah jo urang tu. Misalnyo japuik awak sakian, umpamo kan, taruah lah ka 10 juta, weh. Iyo, iyo. Nan gadang, weh. Gadang bana. Iyo, contoh kacik tu, sagalo. Iyo. Contoh. Hah? Contoh. Contoh. Itu mah wajar, Del. Keluar kan lain. Keluar lain. Kalau keluar darah, tapi lain. Emang yang marandah awak tu, itu salah. Bukan. Keluar darah lain. Bukan. Ini mah tadi contoh kan sudah. Kok model P kan 10 juta, randah bana kecek urang. Di ateh tu saketek. Contoh lah. Contoh. 10 juta penonton. Iyo. Ado kawan namonyo potong, gai. Lah, deal lo urang tu, namo se nyo potong, gai. Nyo Petra liak, Petra lo gapuak bulu itu lo ka 10 juta. Dia ado yang sampai juta sa. Iyo, iyo, iyo. Ini ndak masuak. Ado je lah itu nonton. Ado lah. Banyak mulai tu, Pak Wen. Kopi udah. Udah, Bu? Kopi? Dah. Sampai harusnya cek. Dah cukup. Nah, jadi itu nah. Kemudian, hal ka mayong, masalah job namo ndak, potong-motong lah. Ini masalah job motong-motong ndak penting lah, Pak. Iyo, iyo. Yang penting harago marago. Harago marago. Situ dah ado raso seniman. Ado raso seniman, awak samo-samo seniman. Samo ado bekerja seni namonyo. Iyo. Nah, ko calepet. Ambo kan ndak penyanyi sabananyo. Iyo. Indak lo penyanyi, tapi acok balagu, Pet. Iyo. Yo, jadilah, samo. Iyo, kan? Ndak penyanyi doh. Tapi lah acok balagu, acok balagu. Iyo. Kan? Jadi, ambo caliak perkembangan urang kini ko, Pet, yo. Iyo. Yo, awak ndak manyalan. Mungkin lah itu zaman lo, Pet. Iyo. Urang zaman instan kini ko. Instan. Instan kan untuk Pet, instan. Instan tu apo tu? Instan ko langsuang jadi. Oh, gitu. Ha, yo kan? Yo, awak lah dak bodoh-bodoh nah, lah tantu lah. Kalau urang dulu, Pet, anak baru lahia manguak jo anak zaman kini tu babeda, Pet. Kan? Kalau urang dulu lahia kan, lah, kalau anak tu oak, oak. Zaman kini lo macam, kalau induak suko dangdut, tu nguak anak beda lah. Oak, oak. Tu beda mak suko dangdut tu. Nah. Kalau sebenarnya, bukan. Itulah contoh perbedaan zaman kini jo zaman dulu gitu. Contoh lagu lain ado ndak? Nah. Contoh lagu Minang, apa, Mak? Yo, ado juo. Lagu India, contoh lagu India, apa? Iyo. Contoh lagu India, apa? Kalau lagu Minang tu, marato tu. Mak, ado tertarik ndak? Tertarik, boleh ndak tu bikin ndak? Ado. Apo kan ndak, apo. Jadi itulah. Itu. Yo. Jadi, lanjutlah ka masalah awak tadi, baliak, iyo, iyo, kan? Iyo. Carito awak tadi. Carito. Oh, ndak ado masalah. Oh, ndak ado masalah. Nah, kenapa nak sampai masalah, kan? Ndak ado masalah. Boyong je tadi juga ndak ado masalah. Bukan. Ado boyong masalah awak, ndak? Ini kalau masalah ko, gampang. Masalah urang tu. Gampang sajo. Pai ka pangadaian. Iyo. Oh, iyo. Nak mengatasi masalah tanpa masalah, yo. Tanpa masalah. Jadi itu. Iyo. Jadi, iyo, dunsanak lah. Itu nah, nan awak alami, iyo, iyo, iyo. Jadi, kok dapek penyanyi-penyanyi pendatang baru nan top-top tu, yo santun lah. Tapi ndak lah sado alah. Yo, ndak sado alah. Iko barang. Jan mengeneralisasi. Ndak doh. Sabagian besar. Yo, nan eloknyo. Yo, banyak nan eloknyo. Banyak nan eloknyo, baso banyak. Moyong tu baso itu. Jan baso bandu domba. Itu, itu makasih. Generalisasi tu ndak memprovokasi. Ndak. Nyo, awak kan, awak buliah kampungan, Pet. Ha, yo kan? Tapi gaya jan kampungan. Awak buliah urang kampuang, tapi jan kampungan. Jan kampungan. Oh. Nah, itu. Tapi parasaan awak ado kampungan. Samo lah, samo lah sidang MK patang tu. Urang kampuang patang. Masa bisa, Pet? Ndak, ndak. Wah, tu, Pak. Kanai kabek tu tangan ko. Iyo. Lagi, kan. Ha, jadi itu lah, dunsanak lah. Yo. Jadi kok dapek lah penyanyi-penyanyi baru ko, walaupun awak sadang top kini, walaupun japuik awak banyak, kok dapek awak nan ka manggadang urang awak ko. Awak besar karano urang lah. Iyo. Iya. Awak menjadi seorang penyanyi terkenal, menjadi populer itu karena urang-urang di sekeliling awak. Iya, iya. Oh, santiang awak malagu, rancak suaro awak, gagah awak, ganteng awak. Kalau urang ndak mendukung awak, awak ndak akan bisa jadi. Iya, iya. Itu nilai, pesan moral. Iya, iya. Ujung-ujungnyo kan almarhum juo, ndak? Iya, ujung-ujungnyo awak ndak ado. Awak pernah manyanyi sampai umur 62, nah. Iya, iya. Ndak ado urang top sampai umur 62, ndak ado, jarang. Basuo bakecek urang kayo awak, eh. Iya. Sagagah-gagah awak, Pet, iya, ujuang tangkurak. Iya, pasti, nah. Ya kan? Iya. Sarancak-rancak oto, itu karando basi nan barak. Iya. Ya kan? Iya. Ha, sagagah samewah-mewah rumah, tu tanah sapetak juo nan batampiak. Ah, itu tu kan. Iya, iya. Tapi ndak usah duo alah hidup, Pet. Bagi cari lima. Itu kamanakan ambo lah elok. Alun disaponyo lah nyapo, Pet. Di sakiang elok, eh. Iya, ado je lah namo dia. Ado, iya. Jadi bukan makasuik kami untuk mendiskriminasi. Anda ha, santiang ha. Itulah dia. Iya, jadi apo namonyo, Pak? Ya, mendeskripsikan atau mendiskriminasikan seseorang. Cuman, iko hanyo memojok lah, bahaso Solok ado, ya. Ndak menyudutkan urang, Pak. Ndak menyudutkan urang. Cuman hanya sekedar untuk mengingatkan, ya. Iya. Karena kalau awak sebagai penyanyi, awak sebagai seniman, sampai di mana nyo? Awak jadi penyanyi paling kareh 62 tahun. 70 paling top, ya kan? Tapi jarang tu kan. Tapi jarang nan topnyo. Dia penyanyi sabanta nyo. Iyo, malaki, apo? Urang ko kan, oh, kok gigi lah gugur, iya, kok kulik lah kandu, iya, kok mato lah kabur, iya, ya kan? Lah dakek pintu kubur. Nah, lah dakek pintu kubur. Makan acok di kubur. Nah, makan sampai di rumah. Iya. Sampailah di rumah. Mudah-mudahan Opet. Nah, engko mudah-mudahan Opet dah diterimo lah andaknyo. Ah, itulah karya-karya. Bukan karya-karya Opet tu di anak-anak mudo kini ko. Ha. Jadi contoh lah Opet. Ha, ya kan? Opet kan langsung ado mapus ka kini lah. Jadi carito kamari tibo-tibo sajo ngadu sanak. Iya. Ya, tapi dak baa doh, karena kami ko hanyo dak sangajo, kalau sekadar baguru-guru motor. Iya, iya. Sekali-sekali basuo. Sekali-sekali basobok. Ko lah 36 tahun dak basuo ka bana. Nah, jadi, pesan untuk penyanyi baru tu, santunlah kepada penggemar, kepada orang-orang yang mendukung awak. Hormati ibumu. Hormati ibumu, hormati seniormu. Karena baa-baa juo, sabalun nyo jadi ula, awak pi lah jadi nago. Iyo, iyo. Itu apo? Iyo, itulah kito. Ah, tapi ko otokritik untuk awak-awak ko, Pet, ah. Mantang-mantang awak senior, jan marasi senior, jan marasi senior. Awak rangkul junior. Ah, itu. Ah, itu yang sebenarnya. Rangkul junior, nan senior, junior, hormati senior, yang senior, rangkul junior. Bangkitkan semangatnya untuk berkarya. Bagi motivasi. Ya, ya. Alah, kecek urang, Mak. Zaman dulu awak ndak mengenal tone, attitude, atau partitur segala macam, awak. Ndak tantu. Wah, apa tu, bakecek urang tu otodidak. Otodidak. Ha, ya kan? Ya. Kok anak-anak kini lah tantu jo partitur dinyo kan, kok kunci G segala macam, kan? Nota, segala macam. Ha, itu lah tabir awak dah. Ya. Ha, itu. Ado tahu anak. Jadi kesimpulan, apolah kiro-kiro. Iya, kiro-kiro. Sabana kesimpulannyo ndak ado sabananyo. Ado, gitu. Nah, ya. Jadi kesimpulan ndak awak nan manyimpulkan sabananyo. Ya, jadi urang salah. Urang salah. Soalnya kalau awak menyimpulkan, selalu awak bersantiang. Ya, samo generalisasi anu tadi. Ah, general, ya, mak manusia satu-satu lo. Itu ya, bang. Lidah dia tak luruih manyabuik itu satu lo. Tapi mau yang secara umum gitu, ha. General itu secara umum. Ah, iya, ah, secara umum. Tapi dia orang boleh. Bang, dua boleh. Jadi, dunsanak, jadi ko sabananyo ota-ota palapeh talagak tu, jan ambiak lo ka ati. Ya. Tapi kok dapek, kok ado saran jo usul, tulihlah di bawah. Nan elok-elok se. Iya, iya. Bacaruk-caruk jan. Bana kan. Buliah berang ka awak, ndak berang ka dak, nan penting awak ndak berang ka dunsanak tu. Kok dapek yo subscribe jo lah tu. Takan se nan sirah, dak kan bayia ke. Ndak buliah pereng-pereng, pilik jadi urang. Jadi, takkan lonceng sakali buliah, channel Petra ko nyo bakambang se taruih. Ah, tu. Jadi, kok ado kritik-kritikan di bawah nan elok-elok. Yo, kok lai kok dapek, eh. Kok dapek. Ini ndak masuk dah kan. Ndak masuk. Ya. Tu kok lai ibo, subscribe lah. Kok lai ibo. Iya. Jadi, dunsanak, nah, itu lalu perbincangan kami, eh. Kalau ado kritik, saran, kalau ado kato-kato kami nan salah, tasantuang, ka naiak, tasingguang, ka turun, kami mohon maaf. Yo dak, Mayang? Yo, indak. Opel lah tantu dek urang baso penyanyi kin, penyanyi komedi. Ya, ambo kan belum kenal urang, ya kan? Ko sia lo bacari bukti daerah urang, ya kan? Anak sebelah kida ko, iko namonyo Oyong Piyai. Beliau ko adalah seorang pemain film. Pemain film, kemudian pemain sinetron, dan beliau tu adalah seorang pendongeng juga. Tukang alua anak-anak. iyo lo, nah. Iyo, nah. Mandongeng. Ndak, biaso-biaso. Yang pendongeng, biaso-biaso, ya kan? Ya, kan biaso. Ambo lebih sanang dikecek pekerja seni. Ah, pekerja seni. Ah, tu Oyong Piai. Kemudian sebelah suok ambo ko Rul Mansiang, Rul Mansiang ko produser Minang. Banyak penyanyi-penyanyi pendatang baru nan beliau orbitkan dulu, ya. Kini mungkin beliau sedang break karena kaset VCD kini lagi sepi pemasaran. Iya, iya, iya. Jadi beliau mencari ide dulu. Tapi itulah semangat. Lagi semangat dan motivasi kami untuk selalu berkarya. Berkarya. Jadi, misalnya, segitulah dulu dak, Mayong dak, Bapak Rul. Iya, akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.